My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lead Pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Yuda moto wake umenendu umodzi wokha ndipo vesi lake la 20 tsamba 249 chipangano chatsopano ali kunena kuti koma inu okondedwa podzimangirira nokha pa chikhulupiriro chanu choyeretsetsa ndi kupemphera mu mzimu woyera, mudzisunge nokha mchikondi cha Mulungu ndi kulindira chifundo cha Ambuye wathu Yesu Kristu kufikira moyo wasatha. Imeneyi awa ndi mawu amene Yuda ali kuchita chitsimikizo pa ife kuti kukhulupirira kwathu ndi kupemphera kwathu kumangiririke mu chikondi chimene tidachipeza mwa Mulungu mpaka iye kubwera. Mawu uno tasonkhana kukondwerera kutha kwake kwa masiku okwana 100, kubwera kwa tsiku lilonse mmawa kuno, kuti izi zatheka zachitike kuti tinayesetsa, pakuti thupi lathu silikadalola kuyesetsa kuchita zimenezi, tikanalephera ndithu. Kuti mmawa uno tikhoza kufika chotere tonse pamodzi usiku ngati uno, makwaya athu pamodzi ndi onse amene tafika kale, Ambuye alemekezeke. Mulole kuti nthawi ino tinene salimo lovomerezana, ndilo salimo 91. Salimo loyamba lovomerezana, salimo 91, ndipo ndifunse kuti tonse timire. Salimo 91 ili pa page 548 chipangano chakale, 548 chipangano chakale. Salimo 92 tsamba 548, ndipo ine ndiwerenga loyamba, inu muwerenga vesi lachiwiri. Ndipo ili ndi salimo lovomerezana pamene tili kuona Mulungu ali kutithandiza. Tikhala tsiku la lero masiku 100 tsopano. Nkokoma kuyamika Mulungu ndi kuimbira nyimbo dzina lanu wa mwamba inu. Pachoimbira cha zingwe 10 ndi pachisakasa, pazeze ndi kulira kwake. Ntchito zanu nzazikulu Yehova, zolingalira zanu nzozama ndithu. Chakuti pophuka oyipa ngati msipu ndipo popindula ochita zopanda pake, chitero kuti adzonongeke kosatha. Pakuti taonani adani anu Yehova, pakuti taonani adani anu adzatayika, ochita zopanda pake onse adzamwazika. Diso langa lapenya chokhumba ine pa iwo ondilalira, m'makutu mwanga ndamva chokhumba ine pa iwo akuchita zoyipa akundiwukira.
iwo okhedwa mnyumba ya Yehova adzaphuka m'mabwalo a Mulungu wathu. Kulalikira kuti Yehova ngolunjika, iye ndiye thanthwe langa ndipo mwa iye mulibe chosalungama. Amen. Tikhale ndipo ndifunse Hosanna Voices. Hosanna Voices muimbe nyimbo imodzi ndipo kenaka ndidzafunsa chigwirizano cha amayi mudzayimbanso nyimbo imodzi. Tisananene salimo lina lovomerezana ndidzafunsira tunso Holy Missions kuimba nyimbo imodzi. Ziko.
kuthekera kulipo kuti tikhoza kubwezeretsedwanso ndi Mulungu ndipo tibwerere msanga kuja kumene kuchotsa Yehova moyo mwathu kudzoza kwathu kusatichokere monga kudamchokera Samson. Chigwirizano cha mayi kenaka monga ndinanenera ndinachula after chigwirizano cha mayi ndinachula Holy Missions. Figani. Songo mbere yango yeba ntawari.
ndiye imene nyimbo yakhalira kaganizidwe kake ndikakakulu kwambiri kokhudza ngati Yesu mene amaonera ulemerero watsopano kuti sitidzakhalanso matupi anu tidzakhala ndi mphamvu zina, ulemerero wina, kudzoza kwina kumwamba ndi zinthu zabwino zakale zidzatha. Ulemerero umene tiona lero sudzakhalapo. Then maoteronso anatchula mpingo, dziko ndi zina. Ndine ndimaona kumbali ya mpingo popeza ife tili pano lero. Ndikumbutsa kuti poyengezera zimene Mulungu ali kutichitira kale, china chimene tachita ife talipira 3 million kupereka kwa oti atikonzere bus, kuchotsa mipando yonse bus chilichonse kuika ina. Tikatero tatsala ndi 2 million kuti tipereke zimenezo. Zikatha tikufuna kusintha paint bus iyi, kuisintha ikhala at least yellow yatha nthawi yake. Tikayisintha tisinthaso dzina busa chilongodzi ndayimbira ifanidati ikhale chilongodzi ndendawuza kuti basi zatha zanu za chilongodzi apa tika kuti Msonkhamanja 1 kuti zonse zikhale zatsopano. Ndiye china chatsopano ndiye muja mmayimbamo ndiye ndimaona kuti apristi mwabwera umodzi chotse zimasipika zuchotso ukayika uku kuti kungokha masipika mmamba umo basi anthu aziyendapo pamenepo munobwera basi zinthu zikaso zita ndingati zimenezo. Koma zimene usunule nthano ndikuti ngati kubasiko nditalipira kale 3 million kuti ipite akayipanga chotse chilichonse chakale base pando chani chilichonse 3 million tapereka kale kuti mwina nafeso tiziti tikayimba zimafanananso ndi zimene tayimba zati. Ndiye nkumaona sukulu ija itatha at least zinthu zina zitachitika nafeso ulemerero wathu watsopano upose otani ambuye alemekezeke. Ndifutse Holy Missions ndipo tiniyango chepa nthawi mwamva fapa yathakale nthawi fulumirani Holy Missions kuti kenaka tikatero tingonenanso salimo limodzi lovomerezana. Ndidzafunsa Chisomo Women's komanso Salvation Singers kuti praise team abwere titsirize zikomo. Samisoni waulula chisisi chake wamusakelila amumete sisi. Samisoni waulula chisisi chake wamusakelila amumete sisi. Samisoni waulula chisisi chake. Samisoni waulula chisisi chake. Samiyo ataitanira pa Yehova anapatsa nsomba mfusina. Mwai ulipo utaitanira pa Yehova adzabwezeretsa mwai wotayika. Samiyo ataitanira pa Yehova anapatsa nsomba mfusina. Mwai ulipo utaitanira pa Yehova adzabwezeretsa mwai wotayika. Usaulule chisisi chako ungataye masompenya. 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 Atakula Mose anakana kutia tebe mwana wa Farao.
mukapolo atakula Mose anakana kutia chere mwana wa Farao anabwerera kwa mtundu wake na watulutsa mukapolo usabulule chisisi chako ungataye masompenya usabulule chisisi chako ungataye masompenya usabulule chisisi chako ungataye masompenya. Psalm 103 timiriri Psalm 103 553 chamba 553 Psalm 103. Ine ndiziwerenga stanza yoyamba inu mubwera stanza namba 2 igiso tichotsapo ichi nchazimayi cha chigwirizano cha mayi tikaposo china chikubwera chidamba kali kukonzedwa mono chibwera china apa zonse zisinthe basi zonse zikhale zatsopano tizisintha pang'ono tidamba kali kukonzetse ichichoka ichi inchazimayi chigwirizano anowake akakhala misonkhano zikoma. Lemekeze Yehova moyo wanga ndi zonse za mkati mwanga zilemekeze dzina lake loyera. Amene akhululukira mphulupulu zako zonse na achiritsa nthenda zako zonse. Amene akhutitsa mkamwa mwako ndi zabwino na bweza ubwana wako unge mphungu. Analangiza Mose ndi njira zake ndi ana Israeli machitidwe ake. Sadzatsutsana nawo nthawi zonse ndipo sadzasunga mkwiyo wake kosatha. Pakuti monga mmwamba mutalikira ndi dziko lapansi motero chifundo chake chikulira iwo akumopa iye. Monga Atate achitira ana ake chifundo, Yehova achitira chifundo iwo akumopa iye. Koma munthu masiku ake akunga udzu, aphuka monga duwa lakuthengo. Koma chifundo cha Yehova ndicho choyambira nthawi yosayamba kufikira nthawi yosatha kwa iwo akumopa iye, ndi chilungamo chake kufikira kwa ana. Yehova anakhazika mpando wa chifumu wake kumwamba ndi ufumu wake uchita mphamvu posepo. Lemekezani Yehova inu makamu ake onse, inu atumiki ake akuchita chomkondweretsa iye. Amen. Ndipo nthawi ino ndifunse kuti Chisomo Women's Choir mubwere ndipo Salvation Singers mutsirize ndisanaitane praise team. Siriza
Sano vino kuvini babagu. Tituluka tuko logo. Taombere manja chisomo kwaya tilindira ulemerero umenewu Mulungu atichitire chifundo ndithu. Fikani salvation kena kashanjano mutsirizi. Chifuniro
ndipo kudala kwina kudzatichitikire ndimanena dala zisizo mukamapemphera mudziwo chimene mukutchula madziwo chimene chofunika chidzachitike ukakhala kuti sudziwa muchimanguti ame chifukwa sudziwa kuti mavuto ako nchani. So ndimankhulankhula dalamu olo ntakhala kuti ine palibe olo ndilipo masomphenya amakhala akulu kusiyana ndi munthu. So samadandaula ndi za munthu hayi kuti izi zunenedwa zinziti poti zikhoza kuchitika pali uyu kapena pasali uyu hayi munthu ngwang'ono zedi kusiya kupoyerekeza ndi masomphenya. Masomphenya ndi chinthu chachikulu ndifake ndimankhulankhula china chimene tidzakhutire pano isadakwane nthawi yake tikadzakhala kuti zinatachita za skulu zatha pena tili ndi kampata kabwino ine chimene sindikhutira muno mweti ndi base ground ili ndi aling'ono chimene tidzachite kutsogoloko tidzaonjeze wing iyo kuso kuipanga extend tizifanana ndi machechi ena akhalira muyati uku nkuchita extend uko staging kukula kuno amakwaya akamabwera kuno azimasuko kuno sikumpanikizika hayi zikhozotheka udzamanga chipapa iso nkujimanga iyokha ndicho kuyipititsa uko icho ndicho kuyipititsa uko ndiye mudzaona kuti chichi mudzaoneka bwino space ya bwino zabwino bwino akamabwera amaukwati apa mayenda bwino bwino sakankhana kutsogoloko ambuya akadzalola zimene zitidzatani tisadafike pomanga kitchen lophikira pa abusa ifefe maphikira pa mtengo wa mango White House kulibe kitchen koma kitchen lidzabwere litachita kayendune nasi ndiyankhuliranje zonse tikamapemphera osangu ame chifukwa simudziwa yoti vutano njani kumadziwa need ndi gap. So ndimankhulankhula dala zimene zidziwa magapu amene tili nawo ngati mpingo church sikayapanikizika kwangutereka ngati kauchene kamusi wante hayi izi zitidzazisinthe izi chotsa tsono tsiku lina chifukwa mulungu amachita zinthu koma inu mmakhazikitsa ati kukhazikitsa ngati simukhazikitsa suti idzatheka uyambiratu kukhazikitsa. Tatsirizani chiyanjano kenaka ndiyitane praise team kuti tikhawa ndikake extension ka 10 minutes chifukwa cha praise team.
Kaombereso mmanja. Lero tunabwerera zimenezi kuti tingoyala maziko akukondwera kwakukulu Sunday yobwerani. Ndipo pamene angaone ngati si za serious tochitazi kwa ife nzechani za serious. Ndipo kwa wena amene akutionera ayesa ngati mpasabata lero sipasabata koma chalichi yochita ngati pasabata. Ife tingolemekeza Mulungu ifa yazonsezo. Ndikudzule ntsiku lakuntchito koma 10 minutes tikhale muno praise team atithandiza nyimbo za matamando kutsiriza kwa tsiku la lero tambo yezikomo chifukwa ya masiku 100 amene mwatisunga pano. Chimene tichite kumapeto a praise team tipempherera zinthu izi. Ndipo amene masunga mu mtima tasungana, amene malemba mutalemba chifukwa ndi zinthu zimene tuyenera tizizidziwa kuopa kumangukuwa zosadziwika madabo amene alukuwira munthu popemphera umesa ngati anena za anzene opanda chenchene chaluchita. So ndifo yake mafuna tizidziwa kuti tuchitanji. Number 1 tingotsirizitsa kuti ambuye yezikomo chifukwa cha masiku 100 amene tachokapo. Cha number 2 tipempherere masiku 100 atsalawa kuti akhale nako kudzoza ndi kudabwitsa kwa Mulungu na asunga moyo wathu kuti chitira chifundo pa njira ndi mayendedwe ndi zonse. Cha number 2 chimenecho. Cha number 3 mukhale very specific imene timachuti alo prayer. Number 3 mupempherere kupereka masiku 21 asadate masiku 21 noma speaker kutsogolo kwa chalichi ino muchule hezimikuzitika banji ngati Mulungu ndinu ayi popezenu sindinu Mulungu inu mungonena mawu aulamuliro pajama ati ndichikhulupirira mudzachotsa phiri ili kulichotsa kulipititsa kwina kwati ndi mugwiritse ntchito ulamuliro kunena 21 days no speakers kutsogolo. Number 4 mupemphere kuti 3 months by end May no zingwe za ujene za Facebook zingwe izo zimaya kama bwero dzaimba kuno pa zichokepo pakhale ma transmitter ndi kuti kamera izitengedwa pita kuli konse popanda chingwe muzipatse zimenezo pa 31 May zatha. Mupemphere kuti pomafika pa 30 March pamene dzati 1 April ndalama zonse za Central Fund zaperekedwa. Of course ndi 60 million pamene khala yama 13 kan 12 kutsina zitapereka za Central Fund zonse zaperekedwa. Kumapemphera zenzene zodziwika pabunu pemphera 2 minutes uchula zinthu zenizeni than 1 hour mangukuwa zonse dziwika. So izi ndikungonena kuphatikiza pa zinthu zimene muli nazo kale ngati wanthu kuti mafuna zitachitika. Cha number 5 chimene muchule ndi kuchipempherera nkunena kuti potsakulira September ana a standard 5 6 akakhala school iyo chifukwa ngati athakale foundation pali chaniso patsalapo iyo sinkhani ndiye kuti inu mupemphere kuti September potsakulira term yoyamba Sunday 6 ndi 7 aukayamba school yatsopano mupemphere. Zalero zikhale zimenezo. Chotsatira chotsiriza chimene chikukomereni nkuti pasanathe zaka zina zitatu kutsogoloko tikhale titasintha chali chino itakula bwino izioneka ngati mmene aonekera machalichi anzathu isama anthu asadakabwera kuna zidzudzumuka kuti kuchechiyanji ya mtundunge kakatali koma kongoonda chonchi. 3 years to come zikhale zimenezi zitasintha kukhale channel ina uko pano pakhale ground chabwino pano anthu azimba momasuka pa mpingo pano kumene timayankhula zinthu zikuzikulu zovuta zosatheka kuchitika popeza tikhulupirira kuti Mulungu ndi amene akhoza kuzichita. Praise team titsogolereni kwa nthawi imene. So muno tichoka 6:15 ololero muta chedo kwafe kunyumba osadandaula lero zitero ndithu. Hallelujah. Amene wachimva akhoza kuyimirira tilambire limodzi. Mwayenera kulandira ulemu, mwayenera Yesu, mwayenera kulandira ulemu, mwayenera kulandira ulemu, mwayenera Yehova, mwayenera kulandira ulemu, mwayenera Yesu, mwayenera uye
mwayenera kulambilirwa, mwayenera Yesu, mwayenera mbuye, mwayenera oh Yesu, mwayenera mwayenera inu fumu ya mafumu, inu noka mwayenera mbuye, mwayenera haleluya. Mwayenera kutamandira, mwayenera oh Yehova, mwayenera kutamandira, mwayenera mwayenera mbuye, mwayenera Yehova, mwayenera fumu ya mafumu, Yahweh mwayenera oh mwayenera Yehova, mwayenera mwayenera kulandila ulemu, mwayenera Yesu, mwayenera kulandila ulemu, mwayenera haleluya mwayenera ndinu ngaka ya moyo wanga, ndinu ngaka ya moyo wanga mbuye Yesu, ndinu ngaka wanga mbuye Yesu ya moyo ndinu ngaka ya moyo wanga, ndinu ngaka ya moyo wanga mbuye Yesu, Yesu tipemphere chifukwa cha chifundo cha Mulungu, chikondi chake kuti analimbitsa matupi athu kuti likhoza kumapezeka mu nyumba yake ino kwa masiku 100. Si chinthu chophweka, ndi chosatheka ndi moyo wa kuthupi wa dziko lapansi, koma chifukwa cha mzimu wa Mulungu anatidzutsa ndi kutinyamula masiku 100. Ena ife sitinadwale kolo tsiku limodzi, komanso timuyamike chifukwa cha atumiki ake amene atumikira masiku 100 kubwera pano osatopa osalema
kubwera tsiku ndi tsiku ndi chatsopano. Tipemphere chifukwa cha chifundo chake kutikondera Msonkhamanja, kutipatsa chifundo chachikulu chotere kutigwera pakati pathu chimene sichinachitikeko kulikonse, koma Mulungu anasankha ife ndi kukondera ife kuti zoterezi zokoma zoterezi zitigwere ife. Tilemekeze tiyamike dzina lake, timukweze timulambire chifukwa iye wachita chokoma pakati pathu, wachita chokoma mabanja athu. Kupezeka mu nyumba ino masiku 100 Mulungu wagwetsa zokoma m'manyumba mwathu, watichitira chifundo chachikulu. Mulungu odabwitsa, wachiza ntenda yathu, wachita zazikulu zimene sitinathe kuzindikira kuti akuchita izi chifukwa cha kupezeka kwathu pamaso pake. Tilemekeze tikweze dzina la Mulungu chifukwa iye wachita chachikulu ndi chokoma ndi chodabwitsa. Tipemphere chifukwa cha zitukuko zimene zili pa mpingo pano, zimene abusa atchula chimodzimodzi. Tipemphere chifukwa cha primary school foundation imene yachitika uko, koma idzuke, makoma akwere, imalizike, kuti anathu akamamaliza klasi yomaliza imene ili uko, pofika chaka chomwe chino kumapeto tikamayamba school session yatsopano, ana akhale apita ku building yatsopano iyo, chifukwa Mulungu akhale akutithandizira mwa Mzimu wake oyera kutipatsa zazotchuluka kuti tikhoza kupereka kutumiki umenewu. Tipempherere mtima wakudzipereka pamene vumbulutso ladzuka pakati pathu kuti tikhoza kuchita mmene Mulungu akulankhulira. Tipempherere mzimu wakusunthika, mzimu wakukakamizika kuchita chimene Mulungu akulankhula pakati pathu kuti tikhoza kupereka ndi mtima wathu wonse, ndipo ma project ndikumayenda pano mu dzina la Yesu Khristu. Tipemphere chifukwa cha zitukuko zosiyanasiyana zimene mpingo wathu unalandira monga vumbulutso. Tikhazikitse kuti zimene zizidzatheka, kukuza kwa chali chino pakutha pa 3 years, extension ya church ino pakutha pa 3 years, chikhazikike mkati mwathu kuti zimene zizitheka mu dzina la Yesu Khristu. Media team ikusowekera zinthu zosiyanasiyana, makamera abwino, macables oyenerera mu nyumba ya Mulungu. Mu nyumba ya Mulungu mafunika zinthu zabwino. Mulungu wathu ndi wabwino, Mulungu wathu siwosauka. Tipemphere kupezeka kwa zimenezi mu dzina la Yesu Khristu. Media team yathu isamachite jenka pojambula, adzijambula momasuka, mosasowekera kanthu. Mulungu wathu siwosowa, Mulungu wathu siwosauka, Mulungu wathu ndi olemera, kotero ifenso anake ndife olemera. Msonkhamanja ndi olemera. Tikhazikitse ndi pakamwa pathu kuti zimene zizitheka mu dzina la Yesu Khristu. Tipemphere chifukwa cha zida zimene tili nazo kutsogolo kwathu. Mulungu atipatse zida zatsopano. Anapereka kale Mulungu kwatsala kwa ife kukhazikitsa kuti inde tikhala ndi the most modern equipment in this church mu dzina la Yesu Khristu. Masomphenya amene anaperekedwa akwaniritsidwa mu dzina la Yesu Khristu. Tipemphere chifukwa cha masiku 100 amene ali kutsogolo kwathu. Mulungu achite zazikulu, tisagwe mphwayi kwa amene amalephera kufika kuno pa zifukwa zokwanira. Mulungu awamasule ku matenda, ku nkhani ya chuma, ku mavuto osiyanasiyana, ku mabiza osiyanasiyana otsekereza zabwino pa miyoyo yathu kuti tikhoza kupezeka mu nyumba yake ino masiku 100 akubwera kutsogolo. Tiye tipemphere chifukwa cha zitumiki ya Mulungu, kuphatikiza abusa athu amene akhale kutiphunzitsa masiku 100 atsalawa, kuti zazikulu zigwe pakati pathu kudzera mwa zitumiki yake. Mulungu agwiritse ntchito zitumiki yake kuposera kale. Mulungu abweretse chatsopano pa mtima pawo ndi kulankhula ndi mpingo wake. Lilemekezeke dzina la Mulungu. Tiye tipempherere Sunday limene likubwerali. Tipemphere chifukwa cha celebration yaikulu imene ichitike mu mpingo pano. Tipemphere chifukwa cha praise team imene izakhale ikutsogolera matamando, malambiro, komanso mapetitions osiyanasiyana. Tipemphere chifukwa cha nyimbo zomwe zidzayimbidwa ndi praise team komanso makwaya onse, kuti tidzapezamo chipambano, tidzapezamo mamasulidwe,
tidzapezamo mtendere, tidzalandira zazikulu. Mulungu atsogolere abusa athu ndi wina aliyense amene adzayima kutsogolo, kuti Yehova adzalankhula zozama zakumwamba, zolamitsa, zochokera pa mtima panu. Inu Mulungu wamphamvu zonse, mulandire ulemu, mulemekezeke Yehova. Ndinu Mulungu wokoma mtima, Mulungu wabwino, lilemekezeke dzina lanu, Mulungu wamphamvu zonse. Inu okoma mtima, tikulemekezani, tikukwezani, mfumu ya ulemerero. Tikulambirani Mulungu, landirani ulemu, kwezekani chifukwa cha masiku 100 amene apita. Nkhope yanu yatiwalira nthawi zonse Mulungu. Kupanda dzanja lanu la mphamvu Yehova sitinakafika lero. Kupanda mkono wanu Mulungu tauona sitinakafika lero Mulungu. Sitidzicha odala Mulungu patoka, koma chifukwa cha chisomo chanu lilemekezeke dzina lanu Yehova. Mwatikondera mwapaderadera Ambuye, lilemekezeke dzina lanu Mulungu. Masiku 100 Yehova sipi chapafupi, ndi chamtengo wapatali, litamandike dzina lanu. Bwezeretsani mwai wotaika, manganiso milato yopwasuka. Bwezeretsani mwai wotaika, manganiso milato yopwasuka. Bwezeretsani mwai wotaika, manganiso milato yopwasuka. Bwezeretsani moyo wotaika, Ambuye manganiso milato yopwasuka. Bwezeretsani banja lopwasuka, manganiso milato yopwasuka. Bwezeretsani tanzilo taika, manganiso milato manganiso. Ambuye manganiso milato, manganiso manganiso milato yopwasuka. Manja mambo Yesu, manja mambo Yesu. Kakhaleni praise team, khalani mpingo, khalani. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.